Record-Thoibi Keishamna mayambu taramna okjari. Ngasisu mayamgidamkta anaubu wari ama puduna lakjari. Wari asibu Taobirako Bidyasagar Oinam. Wari mamingna Shakmanabi Hingchaba Machanupi-12. Ningthau nongyay amadi Maharani Thambalsana matam sangna mamita masama ta uba phangjadrabasu makhoi ani yam nungsijanana makhoigi lebak prajasingi seba tawduna leirami. Nongma nongyayna Thambalsanada ai yingoi aihak aikhoigi lebak asigi mafam khuding koina sattuna kari awat apa leibage haibado yingsilugi. Hayeng ayuk yenda nganbada ayak khongsankragani adunane nahakna mafam asi khara ningthijana yingsilamu. Phagani ningthau madugidi nanai nupi aina phanabu yingsilamlage adubu iningthau sakadoriba khongchasibu matam kayamukti sangbigani. Yamdrabada tha mapal 10 mukti sangadau mali. Is tha 10 muk changani haiba asuk yamna kuiba matam ase iningthau yaudana ayhak itomta karamna lehaugadoribano. Hai madugidamak nahak karisu warugano ayhaksu yariba makai thuna halaknabu hotnaganida. Mathanggi ayukni nongyay mahakki manai kharaga loinana konung adubu thadoktuna satkirami. Nongyay tha 9 supna mahakki lebak adu kadaida kari sotharibagi haiduna yengsiluraba matung tha 8 sujilakpagi thayai adumaktada mahak konung tamna halaklami. Mahakna manai masensinga loinaduna lakpa matamda ising phangdabana ikang thoklaba lam ama thengnarami. Mafam adu yorakpada mahak ising yamna khauranglami. Adubu mafam aduda ising leibagi mamidi amata ubu phanglamde. Aduna mahakna manai kharada hairai ai nakhoi khara tongan mamaikaida satuna aihakna thaknaba ising khara thirusa. Aihakti mafam asida leiriba uzaw asigi marumda ngaihakta pothado leiramge. Nakhoini yariba makaidi ising ado phangnaba thirakadabaniko. Aihak ising kharangwana khanawase charamase krak ekangle. Asi hairaduna nongyay manang adoida leiramba uzaw amagi marumna sangsinduna phamthakirami. Aduga manay khara amana tongan ba maikaisingda ising thiba satkirami. Ising thiba sakhiba manay sing adu mikuk kharagi matungdadi nongyaygi manakta amuk halaklami. Adubu lebak thibani makhoina wana mafam kayada thirurabasu isingdi phangba kauba leiramde. Masidagi upai leitraduna nongyay manay sing aduga loinana amuk makha tana satpa hawraklami. Khara chatlabagi tungda yamna ningthijakraba una saba guhagumba amada isingna niknik chonma makai thana yawdu leirambadu makhoina urami. Khaurangwana ngauchatnarba nongyay guha adu tamna sangsinduna ising khara thaknabu hotnajarami. Adubu angakpani guha adugi ising adu heksoke tawbaga isinggi imay adu asum nemthakirami. Nongyayna karino tawriba mataw asiba guha asi yawri sigasi aihakni heksoke tawbaga isinggi imay asina asum nemthakribasibu asibu kamdongnano. Asi haidun nongyayna hanjin guha adudagi isinu thaknaba phanakana hotnarami. Adubu nongyay ising adu thakpadi phanglamde. Tanja sida ikhang khangawdana yamna yakpa khonjel amana asumna hairai. Hai ningthau apangba nahakna kariyumba posak amabu pamlabadi madugi mamal piramduna posak adubu lawgadamani. Masi nahak kaurabra nahakna aigi ising asibu thakninglabadi ising asi mamal oina aihakna haiba posak ama nangna piba mathau tai. Sakudaba khonjel amana wanganglakpadu tabada nongyay madi mahakki manay sing adu kadomdagino haina kuileileidun yengnarami. Mataw adu ubada guha manung adu leiriba haksang yawdraba koktama oibaduna amuksu hairai. Hai ningthau aihaknine guha asigi manungna leiribasi urabro. Masidagi nongyaysu haujikti kok adubu uraklami. Kok adu hek yengbada akiba phawi. Mahakki mamit adu sangtrik eksangi aduga mahakki mayadusu asuki matik saurami.
Nongyayna akiba phanglaba kok aduda muna yengduna kari matawno karino aigi mina sina uribasibo nahakpu kanano aihak ase lainunggi ningthongni lainungda leiriba leibak pumnamakpu ngak seliba Hingchaba do aihakni nahakna aihakki guhadagi ising ase thakke hairabadi aihakna haiba posak ama nahakna pigadabani madu natrabadi nahakna aigi guha asidagi ising thakpu phangloi adubu nongyai ising khawrangmanbadagi akiba pumba thadokduna karigumba mata khantaruba tawdana hoi aihak yari nahakna aingondagi apambadama aina pigani adubu aihakpu nahakki ising ase hana amuktang bitao yakiroi nahakna nangi konung yaro matam aduda nahakna hana khangdriba posak karigumba nangi konungda nongna lerama thoklabadi posak ado aingona sinagani haina hana wasau matam adu khaktada nahakna aigi singase thakpa yagani phare nahakna haibaduma ayakna soidan pigani aina lafamda wasaklibasini nongyaygi wafamdo tabada hausikti kok adunasu nongyaybu mahaki guha adudagi ising pithakpirami ising adu thaklabada nongyay mahaki khawranglamba pumbadu kokjarami aduga makha tana mahak konung tamna chatpa horaklami numit kharanigi matungdadi nongyay mahaki konung yaurare mahakna konung hek yaubagadi thambal sana yamna harauna chenthораktuna makhogi masanupa ama phangjari aduga masanupa adu mahakna nushina thanil haina mingthole hainasu haijarami wa asi tabada nongyay masa pomba adu tu sungkhiba khanghaude mahakna khangdo posak karigumba anauba ama konungna leiramba adu Hingchabadu pigadabani haibadu khangning ningsinglaknami Hingchabadu hairakliba posak adu mahakki masanuba thanilasi oiragani haibadu khangjarami masa ama phangjabagi harau nungaibagi mahut Hingchabaduda masanupa adubu pithokigani khanbada masadu phumbangnarami mahakki nupiduna harauna hairakliba wahang adugi paukhum karisu piramdana konung damna praprap changsinkhiduna phamungda tumdu leiriba masa thanilna yengduna mamitagi mabi lepdana sintharaklami masa thanilbu mathada setna konsinduna mamit adu chen ausinduna matomata sonjarami ipagi punga thakpu ipana mire laira khangdaba mada sidagi haidu wasaklam isa usabagi dugai pado awabagi piram oina mahut silar asi hairaduna usilama mamit adu phatlawna pangthoraktuna singnaba maguloinan hairai uinim oirasana ayakni isa sibudi nahakina phamda khaidamnungda kaksinaroi adubu mahakna asumna haijarabasu mathamoidadi Hingchabaduna masabu nongma natraga nongmadi soidana mahakki maphamdagi huduna pukigani haina jingnabadi phaujarami chahi kharagi matungdadi thanilsu masak mataw ningthijaraba chungpira saba pakhang haibadu oirakle asuk koiba matam asi Hingchabadudi nongyaygi maphamdagi thanilbu piyu haiduna nibalaklamde masidagi nongyayna masa thanilbu Hingchabaduna lawba laklaroi haiduna khanjarami nongma thanil umang amada manai kharaga loinana satan balaklami makoina sajiyema yamna kanna tanarakpadagi lakminariba manaising aduga mahakka lambi tokai tokaina chatnakhirami thanil umang adugi manung tamna changsilakpada yamna suklaba mafam amada yawraklami mahakna mafam asi hek yawrakpaga khanghaudana mahakki mimangda yamna ahal oiraba hanuba mathoraktuna thanilda hairai nupa masa nahakna mafam asi lakpa ngaibada ayhak asi asuki matik warabani nahakna ayhak kanano aduga nahakpuna nasase kanano haibado kona tamna khanglakani aduba husiki oinadi nahakna horen konung dhankraga nahakki napabung nongyayna ayhakki mangona toliba posak ado atu matamda pirao aduga karigumba piraktaba thoklabadi madugi sapsaba mahai mahakna phangani haina tamlucho thanilna
Kanano nahakti? Aidi nahakpu masak khangde. Aduga kamdawna nahak na ibu khanglibano. Adubu hanubaduna karigumba pakhum amatasu piramdana mahaki maithongda nokfei tawramlaga adumak mangkhirami. Masidagi Thanil hanubadubu kadomna sakrabano haiduna koithi thirami. Adubu hanubadudi adumak uba phangkhidri. Tanjasi maktada mahaka lambi tokai tokai chanakiba manaising adusu mahaki manakta yawraklami. Thanilna koirei leiduna kanagumba ma koithi thibadawna tawrambaduda manaising aduna hanglai. Masai bungo kanabuno masai bungo na tibiramlibasibo. Thanil khangpre khangna kari heba kaishu nateda nakoina aigi nakta amuk lakpasi yam pare chalasi numit asisu tasilakadawri aduna konungda muhalasi. Asi hairaduna makoi punna konungda halaklami. Mahakna konung hek yawbaga ngasagi hanubaduna hairakiba wapam khudingmak mapanongyayda tamlami. Nungyainasu masanupaduna thengnarakiba hanubadu lainunggi hingchaba oiramlani haibasi khanglabada Mathou yamna nungaittana thokiba thawdok khudimak amada chithadana masanupaduda tamlami. Thanilsu mapagi awabadu ubada mapabu thamjinbirami. Ibaibungo madugidama karisu warugano. Ibaibungona masaklambagi matung ina aihak hingchabadugi manakta chatlurage. Aduga karigumba aihakna chahi amagi manungda ipaibungogi nakta halaktaba thoklabadi nasa aihak ase amuk hana ubu phanglar haibase ipaibungona khangbiyo. Asi hairamlaga Thanil mapabungi manaktagi chatkirami. Mathanga iyukta Thanil hingchabadugi manakta chatnaba sem saringai mapaning thawadu magi manakta laktun hairai. Ipagi bungo isi ipagi khusu thangase nagi tapangkal oinaba pukho. Asi hairaduna thang adu pibirami. Thanilgi mamanasu laigi mahi mayai selaba lik ama masa Thanilgi ngaksamda sibirami. Masidagi Thanil mama mapabu khurumjaramlaga mahaki sagol adu thauduna chatkirami. Numit humni leptana hingchabadugi leifam tamna laklami. Marini suba numitta mahakna Leppa Leittana lakpana numidang tasilaklami. Mahakna thungluriba mafam adusu yamna pakraba turel amagi torbal oirami. Turel adu asuki matik ningthijarami. Mahakna turel adugi akoibadubu asum yelakpada chawkraba nungpak amagi mathakta yamna phajakraba hiramani tana leitenglaba phizol 12 khak ningthijana thupladuna leiribadu urami. Masidagi mahakni yamna ngakna is othoknasu ningthijakredako phizol singase kanagibu oirigaba pamaswaidadi mi muta leibagi mami suudi masi tabing miyoibagi phizol di mande. Asi hairaduna turela dugi akoibada kanabu leiribagi haiduna koilei leidu yenglami. Mahakni yenglakpada angagumasugi kanga 12 khak turela duda iroidna sanaribadu uraklami. Mahakna kanga singadu lairimbi soidana oigani aduga phizol singasisu akoigi oiramgani haina khalami. Masidagi mahakna nungpak mathak adu lairiba phizol singadudagi ama lautuna mahaki sagol adugi mathakta haplaga mongsong amada lotuna thamlami. Turel aduda iroiduna sanaramba kanga singadusu ngayak leibagadi turel adugi torbalda kakhalaklami. Kanga 12 amadi nungpak mathak aduda makoi makhugi phizol adu sesinduna yamna ningthijarabi miyemu oibagi saktamda onthoraklami aduga mafam khangdana mangkhirami. Adubu Thanilna phizon huraluriba kanga adudi mahaki phizol adu nungpak adu leiramdabadagi koithi thidun leirami. Aduga kanga 12 adu lainunggi hingchabadugi masanupi ngakta oirami. Adubu makhoi asi hingchabadugi masanupi oijarabasu makhoi 12 di taibang miga chap manai minungsiamna sawi masak matausu aduki matik ningthijai. Adubu makoigi masada thoidokna tawba ngamba sakti kharadi adumuk yauzai. Thanilna phizol huraluriba kanga adu makoi 12 gi maraktagi khwaidagi iton tonbi aduga masem 13 dagi suhena minungsiamna leibi aduga khwaidagi suningthibi limbigi oidu leirami. Limbi mahaki phizol adu thiba phangdrabada
Mathou yamna nungaijaramde. Mahakna koibada asum yenglakpada Thanilna khara laptakna leptu leribadu uraklami. Lembi Thanil be ubumaktada ningthau nungyagi masanupani haiba khangli. Thanil asi maki mapabugi manakta lakpani haiba sisu khanglami. Masidagi lembina Thanilda kauradun hairai. Ho masaibungo Thanil, nahakna aigi pizolado soidana makilot lamlagani haiba aina khangli. Ayhaki pizolado amukta pibiyo. Ayhakna nangina teng soidana pangani. Thanil kangaduna mahaki maming kauduna hairaklibudu tabada yamna ngakpaga loinana kangaduna haibadumak thintadana mahakna lamma pizolado kangaduda pirami. Pizolado sesilabada kangadu Masem 12 gumna yamna phazaraba nupi magi sakta maduda onthorakli. Aduga yamna ngakliba mana lembisu masem 12 aduga masak chapep manarami karisu khenaba mata leiramde. Lembigi ningthijaba sakta madu ubada Thanildu pungau hek ngaukre. Is sakta masidi tasengna maki leirembi mo oiramlagani. Asuk ningthijaba sakta masidi aigi punsida amukta ukidre. Mahakna sumna khaladun leiringai lembina tapna hairai. Masaibungo ayhak lainungi ningthau Hingchaba masanupi Adombi lembini. Ayhaki ipai pungona nahakpu lakpa ngaidu leiribani. Masaibungogi ipai bungo nungyaibu hainaki wangakte haibagidamak sauduna leiribani. Aduna nahak aigi ipai pungona sauduna nangbu hatke haina pauba taruklabasu nahakna pukning adu phathaduna yamna nonjana aigi ipai bungobu themna hotnabiyo. Aduga makha tarakpa thabakti nahakna sana kari tawgani haibado khangjaraklagani. Aduna hausigi oinati lao ayhaka punna ipaning thaugi manakta chatlasi. Asi hairaduna Thanilgi makhut adu paiduna mahaki makhong aduna laimaida ahumlaktang thilamlaga mafam adudagi mangkiduna lainungi lam adu yoraklami. Mafam adu yorakpada Thanil yamna ngakna. Is onthokna ningthijakre. Lainungi lam asisu asuk yamna phajarangani haibadi thajarude. Thanil mafam adugi akoibada yengyengdu lakbana lembigi mapa Hingchabadugi manakta yoraklami. Hingchabadunadi Thanilbu ubada yamna sauna mapa nungaibu palladuna jaiba horaklami. Adubu Thanilna yamna nolukna Hingchabaduda khurumsaduna haijarabada Hingchabadugi asabu pumba mangkre. Aduga yamna tapna Thanilda hairai. Hai pamasa nahakna aigi asabu pumba phathanduna aigi thamoibu joi tawba ngamba ase nahakki naraibak khwaidagi phabani. Aduga yengo nahak phojikti aigi phamda sinaraklabani nahak ase hojikti aigi lebak asigi miyoi ama oina ohelagadabani. Aduna nahak aigi lebak asigi miyoi ama gumna lainabagidamak aigi yathang ahum khakti nahakna mai pakpa mathau tari. Adubu tasigi oinadi matam ase yamna thengkre. Aduna nahak pathajauro. Hayeng ayuk nganna ayhaki yathang ase pangthoknaba sem sargadabani. Asi hairaduna Thanilbu kamada pothahalami. Numit adumadi hawkri mathangi ayukni Thanil Hingchabadugi manakta laktuna nolukpaga loinana. Iningthau nanayda kari karamba jangyeng tawbininglibano takpiro. Nanay ayhak pangthokpa ngamra yengjaki. Thanilgi mathawna laiba wangang Asida Hingchabadudi mathamoida khara khajikti penjarami. Aduga Thanilda hairai. Yengo hayengi numitta nahakna yam ningthijaraba konung ama saba loigadabani. Konung ado angau masugi nungwakta sagadabani. Matak aduna sana ngakta kupkadabani. Aina haibu phamase nahakna pangthokpa ngamlabadi madu phare. Karigumba ngamdaba thoklabadi nahak aigi khutta soidana maki thawai mangani. Oithoklaroida wafam asi tabada Thanil yamna warami. Pakhum amata piramdana yamna matha sana mahaki kada laktuna phamlaga leirami.
ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯥꯊꯪꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯒꯦ?" ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ, "ꯏꯁ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ! ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯡꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 12ꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯈꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯀꯣ." "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯔꯨꯔꯣ." ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯦꯝ 12ꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 12 ꯑꯁꯤ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 12ꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯛꯅ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ 12ꯒꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯌꯦꯛꯄꯁꯤꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ." "ꯏꯁ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ." ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯆꯪꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ
yathang asibu pangthoknaba sem saba loirabra khoi ningtho nanai aiha khudimak sem sadu lakjarabani phare dudi aiha ki sanupi 12 do na ki mangda puthoraklage asi haratuna manai mathaduna masanupi 12 bu kauhallami aduga thaningi mangda pareng sana lehellami masanupi singadu masak asuki matik manarami kanana kanano haiba khanglamde aduga phijolsu chapmana bangak to oina selaklami adubu thanildi nasai lembi na hairamdi wai singadu ningsingduna masaibi matarani to yaduda muna yengdu leirami aduga tanjasi maktada lainungi ningthawaduna thanilda hairaklami hai nupa masa hojikti isa nupi 12 su thorakle aduna nahakna makhoi singa sigi maraktagi aigi isa nupi atombi lembi edo karamanu haibado khandoraklo thanil mazaibi matarani to edugi bisumna muna muna yengduna hangkat handa satun leirami aduga ngayak leibaga lembi da makut tiladuna hairaklami iningthau ayaki khut asina tinduna taksariba mazaibi mase iningthau gi sana pia tombi mazaibi ma lembi duni masidagi hingsabi du thanilna jumna masanupi lembi bu khalak pasidadi ngakpagi pankhai leikhitri aduga thanilda kanagumba kharana takpiba natraga maki mateng pangbi mi ama leiri haibasi makna singnerami aduna khara saurapna thanilda hairai nahakna mataw karamna aigi sanupi lembi sibu jumna khalaklibana masibumna mak ase kanagumba magi khujin thorang soidana oigani aduna nang ayhaki aroiba yathang asimadi ayhaki mi mamaktada pangtokadabani ayhakna maikhet masak ama khetuna mai sakhangani ayhakna kheriba maikhet masak ado maine tumna sakwa loijringai piku kharaduda nahakna aigi phajaraba khurum jura ama semduna pirakadabani hairiba thapak ase hayeng ayuk anganbada aigi amadi aigi inai sengi mamangda nahakna pangtokadabani phare adubu ngasi goinadi nahaksu pothajaruro hayenggidamak sem sabhaujaro wa asitabada thanildi asigi matik pakhatlami mataw karamna mahakna khurum adubu sagadoribanu haina khalami mahakna wakhal nungaitana mahaki gada changlakpada mazaibe malembidi mahaki gada khoi oladuna mahakpu lakpa ngaidu leirami masidagi thanilna lembida ahum subu yathang adubu haiduna khanghalami aduga makha tan hairai masaibe ma hojikti aigi hingpham leitri nahaknasu aigi tengpang haibase handaki matang asidadi oithoklaroi masaibungo adumna haibiganu isi aigi khut asida chena paibiyo aikhoyani mafamasi thadoktuna yamna thuna nahaki paibungu nungyai manaktana senkrasi masina tanadi nahaki hingpham leiroi aina nahaki thawai asibudi khaidongnungda manghallo asi hairaduna thanilgi makhut adu chena pairaduna mahaki makhong aduna leimaida humlak thilami khudak aduda makoina ahanma thengnakiba turel adugi torban aduda makhoi animak leptuna leiramle masidagi makhoi animak yamna thuna ningthong nongyagi manakta yongnaba thuna chatpa horami asumdana leinungi ningthau aduna ahum subu yathang adu pangthokpagi matam oirakladuna anai ama thaduna thanilbu kauhallami adubu manai adu taha taha lainungi ningthau adugi manakta chelaktuna hairaklami iningthau thanilado hom asidagi nantoktuna senkre aduga mazaibe melembina mahaki mateng pangduna makhoi animak ningthang noyagi manak yongnaba senkre wa asi tabada lainungi ningthau adu yamna saurami aduga asumna hairaklami ya kari haiba kari suleitaba taiba miyoiba mahakna aingodagasu singnaba sari aduga ayhakna khwaidagi luna tawjabi isa lembina aigi mayukta leplamliba sina karigino khangani taibang miyoiba nupa masado matik thokpa laknagi asi hairaduna yamna thunamak thanil amasung lembibu tanaraklami adubu laibak thibadi lembi matik mayai khara leijarabasu mahaki mapanadi saruk cham helibani aduna mahaki mapana laina khudum sanduna phajinkri
Thanilbuna mamlaba sarang amada phajinun thamlami. Hingchabaduna sauna macha lembida hairei. Hai, lamket lamhaibi. Nakpo aina nushina. Nasem 12 su hena. Luna tawi haiduna. Ayhakpo sitribro. Karisu leitaba. Taibam yoiba sigi mateng na hakna pangnaba karigino. Napa ayhake mayokta. Nahakna lepliba karigino. Lembi kapna kumlaklami. Ipa ibungo. Nasa ayhakpo. Amuk tagakpi. Taibang yoiba oisarabasu. Nasa ayhakna di. Masa ibungo Thanilbudi. Tapoy segna nusisarur. Adumakna. Nasa ayhakna. Mahagi yaibi ase. Ipa ibungogi kutta. Mangi batari kanduna. Mahagi mateng pangjabat. Kariguma matamda. Ipa ibungo basingnaduna. Natraga ipa ibungogi mayokta libgi kanduna. Nasana Thanilgi mateng pangjakiba natjadi. Hai, taningdi. Tumina layune he lamket pe. Ayhaki sintakta kaso kumbasari. Pai. Nahaki laizariba sakti pumbado. Ayhakna lausilagani. Nahakna mataw kuramna lupa masasigi Mathou ase. Kanmano yengi he. Asi haraduna lembigi masala lairamba sakti pumbado lauthokirami. Aduga mahaki ka manungda solon sinuna thambirami. Upai leitrabi lembi kapladuna adumuk lehaurami. Masidagi hingchabaduna magi senapati da hairei. Hai, senapati. Masigi nupa masa Thanilase. Hayanggi numita mga asikak na hatkadamani. Ayhakpu thawai usitabagi madik thokpa. Chairakpi kadamani ko. Phagani iningthaw. Aduba hayengsi aikhoi hingchaba mayamgi oina aikhoi ba sembirakpa mapu mahaki mafamda ira thawni tawbagi dumini. Aduna nanai ayhakti hayengsi Nupa masasibu hatpa haibase kaya nungaizate. Aduna ining tawgi athangbu indi haiduna nanaibu warobigano. Ihe ayhakti madudi kaukthokluredana. Hayingi numit asida hatpasi yaroi. Aduna mathangi numit asida oina hatlasi. Adu yengo mahakpo nanthokidanaba nakoina cheksina senagadabniko. Oi phagani iningthaw nanai ayhak cheksina senazagi. Numin adumadi hawkre mathang ayukni. Hingchabadu maki manay masanga loinana nganna makoibu sembirakpa mapumagi mapamda ira thawni tawgadoribani haiduna konung adu thadokduna satkre. Masigi tanja silauduna lembigi masem 12 na khoi oladuna lembigi kada lona paisilaklami. Masem 12 bu uzabada lembi kapladun hairei. Isimpum na nanaw ayakpo sa ibungot Thanilga. Amuk tagunahan biyo. Masima mana, sisi, kaplaganoy na. Nasimay ko'y nalakliba si. Nahaki madi, Thanilgi mating panggi hay dun lakliba ni. Yengoy, ay ko'y na, lipa kasi layriba. Thang sabada, lamba laytraba. Mahihay kraba. Ipu tambal zaw ka, unaruba ni. Mahak darakpagi matung ina, ay ko'y gipatraba, ipaning sibu, hatnaba, amata ngayba upay ase. Nahaki masay bungot Thanilgi, ngaksam na siriba. Surga ipay bungogi mayek-yeklaba, lik asi na oirari. Hayba lik asi, ipu tambal zaw da piduna, lik asi haplaga, thang saduna. Ay ko'y gipaning sige, ngaksam madu kaklabadi, mahak soy dan sigani. Aduga, masinataba, atay ito po upay mata, ipaning tawbu, hatpasi, oituktabani. Aduna, nasi ko'y na, Thanilgi managda satuna, lik adu bulawtuna, thangado, sahalurage. Masigi matungdadi, ipaning tawasi, laytrabadi, na ko'y aninungay na, hingmin na zaro. Aduga, malim gilaymayda, ikang thoklibalam matuso, ising marangkay na, Fangnagani. Wado tapta lembisu, masiem 12 da, kolaga kapsarami. Asum na lembibu, temsin biramlaba matung, masiem 12 adu, Thanilgi manakta, amukhoy onto na laklari. Aduga Thanildasu, makoy ni wapang kudingmak, kanghalamlabada. Thanil nasu, lik adubu, haraw na piraklami. Masidagi masiem 12 adu, lik adu puraktaduna, ipu tambalzaw ki manakta lakto na pidari. Aduga, masiem ahaladuna, tambalzaw da haraklami. Ipu,
nasu aikoina lik asi puraklabanina ngasigi numit asida yamna thunama ipa ningthau hatpa ngamgadaba thang adu sabiro. Asigi numit asida thang asi saba loidaba yadabani tatrabadi hayengi numit asi yaukrabadi thanilbu minungsi leitraba ipa ningthauna soidadamaki hatkragani. Mazaibema karisu warugano nanaina pu aihakna thangase mitna kupada saba loisingi ikang thoktuna awana taraba malem lebak atusu safaragani khanbada nanaina pu aihakti onthokna penjakre ining thongna phattaba oiduna malem lebak amabu ikang thokanduna awa pirabasu mazaibema tarani thoina minungsi chawbi oiramana taibangi thawai panba kharabu kanbigadoribani. Masi hairamduna thambal jaw thangadu saba hokre kuide mitna kupada thangadu saba loiraduna mase mahalda thangadubu khusinnaradun hairai. Masaibema sese sida leirese thangasi lausilo masidagi thangadubu lauraga masem taramathoi aduna thambal jawbu hanna thagatlamnaga satkre thangadubu lona purakladuna thanilda khusinnarami aduga masem ahaladuna thanilda hairai. Ibungo thanil thangasi cheksina thamjil aduga hayeng aikhoigi paning thauna nahaki nakte changlakpada tanjaduda ipaning thoki ngaksamda thangasina kaktuna halo aduga karigumba ipaning thoki ngaksamna natrabadi atay atopa mafam amatada thangasina mahakpu sukhanba ngamloi. Thanil suhoi hairaduna thangadu blausinduna cheksina lotuna thamkri. Pathangi numita lainungi ningthau adu thaninbu hatlagani khanbada nungai wakhalga loinana thaninbu thamliba sarang adu laklami aduga thanilda yengladuna yamna kana noktuna hairai. Karisu leitraba nupa masana hakna aingona singnabasu sari ngasidi nahaki aroiba mikup adu laklabani. Asi hairaduna manai amada thanilbu sarang adudagi lauthokhalami masigi tanja silauduna thanilna lainungi ningthau adugi mangasamaduda thangaduna kaktuna hatkri. Lainungi ningthau Hingchaba hek sikibaga leiramliba lanmi mayam adu thanilda khu kunduna iningthau haina khurumnaraklami aduga malem leimaida ikang thoklamba adu ikang kanghaudana amongba nongna mamsingkiduna nong haithaba makai churaklami mafam adu hanagumna ising marang kaina phangki aduga masaibema limbisu maki sakti pumba adu amuk hana phangjarami asumna phatraba lainungi ningthau Hingchaba sikrabada thanil amadi lembi makhoi ani luhonglo matung thanilgi mayung konungda amuk haraung hanki